Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9, a neu 14 pan 17 ciang. Tua khit ciangin John nungzuite ama kiangah va pai uh a, "Kote le Pharisee-te in an ka tang zelzel uh hi. Bang hangin nangma nungzuite in an tang lo uh ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Mopawi simte in mopa tawh a omkhop laitakun thumin tau thei ding uh ahi hiam? Thumin tau lo ding uh hi. Amaute kiang panin mopa a kilakkhiat hun hong tung ding hi. Tua ciangin amaute in an a tang ding uh hi. Kuamah in puanlui pen puanthak tawh phop ngei lo hi. Tua bangin phop leh puanthak a ton ciangin puanlui kaikek ding a, a vang a gol semsem ding hi. Kuamah in savun um lui sungah lenggahzu thak thun ngei lo hi. Thun le uh savun um kitamin lenggahzu bua ding a, savun um a kisia ding hi. Savun um thak sungah lenggahzu thak a kithun ciangin a nihin a sia om lo hi," ci-in dawng hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.